Milka nigenyura egekore kyogo ichane ekyo kyaenegetiwe omotinyoka no mwako etam asachete kurwa mugondo na konyorobuna omwana oyiga osoigwe nyumba na gusaligwa na kurwa chinga kecho omwana oyiga tanya konyora bwane bwae goika bunache gosirio bugima litukulia lero yonko murangerie chai mata kingocha tindi gocha bakasika angonya kumurangeria ngoika mata ngorange ba lindo kobere sekeze getasibutoreke ngakire ndataitaba ngocha ngoikeserio gariri ngorangeri ba ngumubori nkyo gukora nyomba ngokoira nyomba ya agakwa n'umwana onkaga iga umwana onyira nyomba onte abinjiko kobete esindani ba nande mbori nga esindani ba amanya konte ibaba ego biyeye imanya kotaba bano imanya kubate go biyeri imanya komte nego byabegete nego bya okorusisiko kuna gotigete siko okoira nyomba basi imanya kuruororo ncheki omwana nyora maene ekereronkero oboria obotuki bekorekega kwango igwa nabo bisa bobanyimbo bakoboterana nabo bisa obotuki bobosalia DCI nomukagero monene hasege korekyo kyogoichane kyo mwako eta boigo harigwe na kobekwa byara abalende kyale kurabwati gukuru oyo murebeti agatama era na role kurarigigu ararurunga asali serikali nere tubwatisi bakoro chunguzi isaine iri tuokeso muntu okoreke na atuke ari gutuka renda nere gesambo ikia akumeru iri ara bande barore bobo embajo no kuirore bintu kabiri muberonye gusira ni gurusi kwa sensemega nabo bisa babanyimbo kurwa segetasini ya Kiumbu anigo kendrete hasinkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital imeyo mochio bosongo kurubudere getasini kyagetembe kurega se kaunti ya Kisii litrane nguruku Daniel Untiri